Namaste, dear divine souls. Welcome to my channel, Divine Roshni. I'm going to transmit a light language for healing, intimate partner, violence, trauma. Yamya matro sunta mata matra, khamya metera sushta matera, sushta matera, mayamta matera masano. Shano natarasa, waka mahashano natarasa, yamta materasa washino. She come to me on rohasase. Rohasase risintimiti rohasase, Romeo Mahatakenata, Rinya Mahatakenata, Rahasantima, Tukunta Mata Santima, Tukuntimiana. Humtimiana raha sasamtamata raha rayamtamata raha rakana suntamata rakana mitrata rase sayamtamata resa rasunda mikono santamata mikono humya mata mikono sumya mahashashi rasamtimita mahashashirinya mata rasun suntamata maharotamata yamaraka asasamtamata roka hamya mata roka watamya dorosa nashukamtamata rosuna mimtamata rasa mimtamata hayato mimtamata khasa risuntamata hayato mihana shushanta mihana rantima mihana yamtama mihana keneta mihana rata lesina sitamata rahana shuntamare netaru mahakanti mitaru maharayanto mosamtamata rayanto mohana sase rusutamata sane samtamata sane sumyamtamata sane kimtamata sane ukama shimyamtamata rukama masina shukamtamata matira sutamata matira yamtamata rakahan centimeter rakahayam tumoto rosa sutamata rakahan centimeter Vatamata kanto rosuntam hata kanto mahanitiram tamata sate tamata kano susantam hata kano hayum tamata kano kontamata mahata kano sayam tamata kano kosantam hata kana hayum tamata koso ayum tamata antim. Thank you, divine, and thank you all.